bhâghus, marè ngennalè orèng sala, lakon sona kèng bhâghus jhâ' rassana. Sanèka cara. Mon nyarè orèng sè bhender sampèyan aku matè ghâllu maso' sowarghâ, katemmo bhender malolo. Mon masarè ngondi ta' bisa. Mon terro ta' èujian neng alam dhunnya, ta' bisa. Neng alam dhunnya jhâ' tempat ujian, tempat lako neng alam dhunnya nè. Alam dhunnya tempat lako, tempat ujian. Mon terro salamet dhâri lako bân ujian, ghâmpang. Matè ghâllu maso' sowarghâ. Terro salah kok gini. Cuma ujian kanjeng. Rèng ghus-bhâghus kabbhi kanjeng. Mon neng alam dhunnya bhâghus neng anèka. Dhâddhi jhâ' kasambung, dhân apa sè lèbât, aku biyasa nèka. Ta' bisa alam dhunnya nèka. Jhâ' la èkabâlâ bi' Allah Ta'ala. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Sè maksod mata'ul ghurur, tempat ujian bân tempat lako. Kecuali sabiqu ila maghfiratin mir rabbikum. Kecuali orèng sè lajeng nyala'aghi abâ'. Salamet mon sanèka. Ta' bhângku nyo'on sapora, ta' bhângku nyala'aghi abâ', aman mon sanèka. Mon ta' bisa duwâ' macem èkalako, tano aman sè rabu. Odi' neng alam dhunnya. Di salanjutna jhâ' bhângku nyala'aghi abâ'. Abâ' nèka Allah sasala, ya Allah Ta'ala wa Rasul sajâng-lanjângnga. Nyebbhut jhâ' bhângku, aman mon sanèka. Mon ghi' nyala'aghi orèng abherrâghi abâ', ta' kèra aman sè rabu. Nas Qur'an ini. Ta' tennang odi'. Ètorè dhâ' mangkèn jhâ-rajâ. Pambuwân masalah nèka jhâ-rajâ. Odi' nèka sementara. Èbhândhing kaodi'ân akhèrat. Ya, dhunnya nèka ta' dâpa' sakejjhâ'. Mulai Nabi Adam ka mangkèn ta' dâpa' 1000 taon, kurang lebbi 8000 taon dhâri Nabi Adam ka mangkèn. Kurang lebbi 8000 taon abidhâ. Maka kiamat pon cè' para'. "Inna yauman inda rabbika alfa sanatin mimma ta'uddun." Saarè paghi' 1000 taon arè nèka kanjeng. Saarè neng akhèrat. Coma sè maso' ka atè keterangan ini ta' maso' ka atè mon ta' tobhât, marè-marè. Padahal belleng sèra, mon belleng sèra, ya. Pokoknya sèra kok percaya, ampun, sèra kerrèng bellengnga. Ini mon ta' tobhât. Mon ta' tobhât nèka bâbân abu-nyabu sèra, manyadu aèng bân abu. Mon ta' tobhât nèka ini kaum sèra. Dhâddhi torè pato yurus abâ'na ka abâ' jhâ' tanya ka orèng. Engko' rè neng alam dhunnya atobhât apa enjâ'? Tanya'aghi ka, enjâ' tanya ka ghulâ. Tandhâ-tandhâna tobhât, lebur alako bhâghus, malem jâgâ. Ngèdhing katerrangan aghâma tako'. Dialog ibadah. Ini tandhâ-tandhâ orèng atobhât. Tandhâ-tandhâ orèng atobhât nganggi buru ka apa dua jera beli. Oke, saya sing tako', sing ngenengai. Oke, kebelo sing tako', mari-mari, pon. Kejare kebelo paling mati nyalapan gaman, kami ibadah meningkat, ya, sombong, jelo-jelo paling mati. Jelo-jelo. Iya, nyiram beli. Nènga'aghi nèka, torè jhâ' nèdhâ bellè, nèdhâ abu sè kerrèng, bâri' aèng pas lebur manyadu, wes. Nènga'aghi kasona tobhât. Dhâddhi parlo èurus abâ' rè sajâng-lanjhângnga. Engko' rè bâ' atobhât, engko' apa? Tandhâ-tandhâ rèng atobhât lebur ka bhâghus, enga'-enga' kaodi'ân akhèrat nyerrat ka atè. Jâgâ malem iyâ kajâ kok bisa kamu iyâ tapi iyâ kajâ. Asolat malem, majistighfar malem. Para subuh, siap-siap, sè awiri kaangghuy nènthè waktu subuh. Mon sanèka tandhâna bân atobhât, mon ta' sanèka bellun, ghi. Sanèka tandhâ-tandhâ. Subuh enga' kaodi'ân akhèrat. Pagghellâ' subuh, morè sè nyakè', duwâghi bhâghus, ghi tandhâ-tandhâ rèng atobhât. Mungkin yo lagi coba orèng kita atobhât, ghi. Ini kan ciri-ciri bocah ini nang kadibi, gue ngonggur sè neng malem sè neng ju-toju. Masa ta' bisa? Ju-toju 10 mennit, jâgâ, jâgâ wudu ghâllu. Lah ju-toju ghâllu sanèka. Ya mikir sanèka. Mabuk nurun sè malem penting dalam wudu. Ju-toju sanèka. Itu boleh. Kaulâ ta' senneng ka rèng ta' lè buka, rèng ta' bhujeng ghi' mandhâr ngompet sessa. Mon ta' jâgâ ghi' bârâ pegghel kaulâ jadi. Mon ta' wani bârâ senneng kaulâ sengkan. Masih ada ilmu ngolok. Coba kèpèkkèr, kaji buru karo kèpèkkèr. Engko' tamba arè, tamba arè, pagghun tamba semma' ka matè. Makè ta' ghâringnga, tamba semma' ka matè. Sè rabu ini. Ta' bulân towa, ta' bulân modâ, ta' bulân bârâs, ta' bulân ghâring, padâ. Kapan tamba, tamba arè, tamba semma' ka matè. Ini kan kèngèng sampèyan. Jhâ' loppaè. Pon sanèka sakejjhâ' penjelasan sè bhender, bhender ngèbâ manfaat. Sè sala mator ampunan. Bisa mati Rasul. warahmatullahi wabarakatuh.